Powiem zaraz tak. Dobra, i kali laska, chcieliby serdecznie podziękować wszystkim tym, jakie сегодня przedstawialiście na tym cudownym сегодняшнім świecie, jakie nazywa się myśliwska tradycja. Думаем, что это початок и будем штогод так зустракаться, а jeszcze w większym gronie, ale już za gод будем na pewno robić raniej, как było cieplej. Ale to wiadomo, to nie trafisz, tak. Kali laska, i pytanie do was. Kto z was przyszedł z żonką rączka do góry? Dobra. A teraz drugie pytanie. Kto przyszedł ze swojej żonką rączka do góry? Dobra. I teraz tak, pytanie. Kto zakochany rączka do góry? Kto zakochany rączka do góry? O, proszę bardzo. Jest, o, tak. I pierwszą pieśnią będzie pieśnia dla wszystkich zakochanych. Pieśnia nazywa się Ty i ja na wieki. Tak, i tej pieśni chcieliby was troszkę tak uwieść w ten koncert. I specjalna pieśnia, jaką my udało się nam tę pieśnię zapisać. Pieśnia Ty i ja na wieki dla wszystkich zakochanych. Thank you.